kuwa kuthuk andra gundra wo khlai tongmani 4-5 din jora romoi a jora wo bo niji kunu phano wansugui naimia je bo tinini hai salo kwthang teisa kifil firano hinui ar jora wo bo sak saijungno wansugui nahar paikha je boni langma a mnak andarono thangui eba khiba thuyui painai hinui tamni hingke amsaksa kirimai sincha tei hingke to boni yakungni yasku jora abongkha kuwa kwcham tei ar jagao khlai tongmani yagulo bo sakao tei kasaui phaina phano kasaui manya belai kheno kirimai sincha jagao bo khlai tongkha aro chibuk tongo yongsa tongo kuksa tongo phiaba 94 gonta bo aro emon jekhe katokha a kogrokno imagine khlai naikha hingke belai kheno kirimai sincha boni dol rok bai ar jagao berainani thangmani bo 4 jona gangke boni dol rok bai no kaisa challenge khlai laika jodi no o kuwa kuthuk bisingo siri bai ongkhorui thangui teisa phataro ongkhor phaika hangke nono jung kaisa inam yakheba prize renai hinui tei abo kahai keno bo challenge no complete khlainani bagui siri baile ongkhorui thangkha tei jepur ongkhorui thangui ko bisingo hapka abro keno o siri no boni dol rok joto naharui paibaikha hingke o borok hingke tei kasaui bo manliya a kuwa bisingo jesakpani chirik tongdi phataro hingke kebo phano khnaya abo hai tei ar jagao kebo phano thanglai su khlaiya bo ar jagao thuyui sogui tongphano kebo saimanya boni kwthui sogjak bahai phano manglak belai kheno kirimai sincha bo ar jorao wansukha dol rok ba haisi bwla ano bwtharnani bagui se hai khai klang bwla hinui bo afur a jora khe wansukha phiaba tei tam khaisinani bo accept khlaina harkha je bo ar jagani lakh bar phano chesta khlai di phataro ongkhonani bagui kunu dino phano possible ya jebo teisa phataro ongkhorui manani hingke bo accept khlaina harkha je bo ar jagao no thwinai tei ar jagao no bini mangrok sogui tongsinai bo thwimani bo bomo bopha kunu phano saiman gala abo kahai hinui bo ar jagao no murumui tongui tongkha 3-4 din kaui thangmani yagulo khoroksa borok ar jagao thangui naiui kha o kuwa bisingo tamo tong hinui nai thangmani yagulo nukha tei khnaui mankha ar jagao khoroksa borok chirigui tongmani bo jepur help hini chirigui tongkha ar jorao bo no a borok sogui mani hingke a khorang no khnaui bo puila hingke to sisi sikri gna abo kahai hinui wansukha phiaba frequently abo kahai khorang ma khnai tongkha bare bar hingke no gana gini je para gana gini tongnai rok no joto no inform khlaika o kuwa bisingo khoroksa borok je khlai khnabla hinui hingke no joto borok rok aro kuthum laimani yagulo bono bahai ke rescue khlainani wansulaika hingke rescue khlainani sakang borok prothom hingke to obono confirm khlainani o kuwa bisingo sabo tong hingke no dukhuyo camera thepaui puila hingke borok nailaikha afuru o chwla ar jagao durbol machaya nungya kangkha hingke o tui sitrano nungui ar jagao no belai kheno durbol wngjak tei ma thuya tui bo yasku jora wngjak khlaiui o camera ni bisingtui lukurok nugui mankha tei o video no nungmani yagulo kheno rescue team tei police rok no jotono no nuhunkha rescue team rok ar jagao phaiui prai 4-5 ghonta chai tongmani yagulo kheno o borok no rescue khlai nahari mankha hingke bo tinini hai salo o jwngjalo klaimani yagulo no bujiui mankha je nijini dol kaham bo khlai mano hamya bo khlai mano tei next time obo kahai khe bisas khlai kunu dino phano obo kahai danger zone no bakhlainani wansukla bo sak niji bo obo kahai hini bo tini bai prai sapta kaisa 15 din hai lai thangka rescue khlaijakmani haipano bo tabuk suk jora bo kaham khlaiui
buibe kok sawi tongwi manya ko tamni hingke trauma o klaijak kobor hai wngwi tongkha amsuksa andra gundra 3-4 din tongmani yago taisi bini dol rok abo haike bono doka riwi kalangkha aborok no tui bo belai kheno chinta klaijak hingke doctor rok check up khlaike check up khlaibani yagulo kheno bono saka bono kaham khe bithi boroi rok charna nangnai tei 3-4 din abo haike andra gundra machaya nungya tongmani bagwi bini shori o belai kheno weak sickness wngkha tei andra gundra o tongmani bagwi bo kaisa trauma hai bo wngwi thangkha tei boni dol rok ba abo kahai ke khiwi kalangmani bagwi bwkhao kaisa kirimani bo hapkha haini bagwi se atui wngbo hingke truk bo haino hamnai hinui doctor rok sakha hingke norok o video no nai khnamani yagulo kheno tam sanani muchung comment section o thangwi comment khlai salai di।